Naupang Kebai Mephiboseth-a Bible mai po nilo khovel chanchin a thian in kom ngei suidon chuan Davida le Jonathan chanchin hi soi mai thei anilo Jonathan chu Israel sola fapa ani a Davida ero chu Bethlehem khonau pang apa beram veng thin ani pathian chuan Israel latan sola fapa te zinga mi thlang lavin Davida athlanga lau thut thleng ro chung tu ra in ngai Jonathan tan chuan a thin rim thlang don te lul nen a thin rim mia lo mai thin rim an hekin an in thian na chu ni tina zol zela tuna kan ngai thlak tur chon chin ngai nom takhi alo piang ta ani Mephiboseth chu Israel sola tu pa ani a apa chu Jonathan ani anu ming hi soilan ani lova athi mani nge yarin ani chu wangin Jonathan chuan afapanei chun chu naw omtu ko ta ada lo tulta ani chun choi lo Mephiboseth chu engthila ma chung chona nei lo ma se apa Jonathan le Davida in thien thu thlung nge zialan tir tu ani awang in achan chin hi angai nom hle ani Davida chu tlangwal mel tha hoisin le fingtak mai ani awang in mi te chuan an ngai sangin an du ma chu wangin lal sola chuan a isik em ani afapa Jonathan ai fing le fel zo a tha zel telala tur ati der thong ti ria a Davida chu ti lum atum ta ani afapa Jonathan la chuan Davida chu atan tlata theito pin ahum thin lal thin una chuan Davida te thian dun in hmangai ne chu ti top a in ati zol so zok ani foi khat chu Davida hena chuan man mo takin zual ko hi lo kala halal solo le afa te Filistia mi te kutan thi thu aron thil ani pathian chuan lal sola chu akal san to awang in le achak na mar ber Davida chu sola chuan a huat lat awang in Filistia ho te chuan nasatakin an choi sa a an pa fa ho chu gibia tlanga an that ta vek ani zo thil thleng chu Davida tan chuan thoveng huai na tur ani ma se lung setakin atapa sunan hlamo e phwa boka Jonathan a phei chu atra na sale zwala o ka u nau pa Jonathan ka wa han laina tak chi em katan ilu ma imi mangai na chu amaka nu mangai na po in atluk lo ti in lung setakin atrap ani Jonathan chuan afapanei chun kumngami chau Mephiboseth chu athi sana anchan chin thalo tak mai anon thil lai chuan Mephiboseth le a om tu nu chu Jezreel kho a an oma zual ko tu soi chuan abar khai hle mai ani lalle an chung te hian tran tu tam tak an nei rolin tu le ti chiat vek du tu po tam tak an nei ve bok chu wangin lal te an thi in an chung te tan chuan lau thon tu ra tama wang in hum himna an jong ruai thin chu tu thin thong tak mai an thriat chuan naw om tu chuan Naupang chu apoma mun him lampan pui tur in atlan pui ta chiam mai ani aman mo lua ta Naupang chu athau pala a ke king ni in na satakin a so liam ta hlau mai le eng tin tak nge a ke chu om ti en man po ani to lova mun hima in sa sing chau chu andam ko chhuana ani awang in Naupang na tua trap zoi chu pomin theito pin atlan pui ani Naupang kumngami chu tan chuan chu jin kong chu arap thlak ani akena chu tur zo rual ani lova aturin atur ut mai ani voi ingzat nge Naupang na tur chiao vong chu adin puya atap thlem turin engthil tinge ati zong kan thelo ma se chu Naupang en kol chu ana pui ber alo mu na ani awang le asen lai atanga lo in omto anni awangin nu mangai na thin lung dik takin achoya nu fa ang maya in ngai na anni munral muang an thlena Naupang ke a han en nak chuan aliam chu alo na sale maya a khei mit pani chu ti dam rual lovin alo chereng mai chu tiang liam pui tor tan chuan ala Naupang mange Naupang mai ani awang in ana alo zol changa piang in atrapanga amel po amu ve uk lo anu chu han kowanga
in do na hmuna thilim hlol apa ming te chu han lam bok anga a en kol tu tan chuan a hril hai thlak te ang chu a en kol tu nu mol mai chu a khwai thlak ang chu phara naupang chu ama awang liawin adam chungin kalpa ngai in akal to don lova chu ai ma apoi jok chu atak sakholo na chuan aril ru na satakin angong anga mani indin to na nei lo mi midang kluk zo ve lo nia in ngai na anei reng to ang aliam mo ma chu lo dam ta a han en mai phe chuan liam pui tur ani ti po a hriat to lo ake artui ru cheta ero chu siam that le rual anilova kalna atan ake amang le thei chu van ni na vor top ani ma se han kal reng chu musi tu ta na nui zat thak mangai tu tan ero chuan entry khop ani kele lam chau bai po an khongai thaka ani ero chu akepani abaya achan chin soina renga po akebai thu hi soi telvezia ani tnge ram tui leilo ani awang in apulal thu thleng chu lo the ozo ani talova temple in thoina hmuna phei chuan atelve phal ani don hau lo ani chutiang taka din mun be don thlaka din lai chuan abai se lo lama tangin mal somna adong ta hlau mai apa thian pa davida chu israel le judaram pum puya chuan lalani a alo chakin alo ro pui ta hle ani chutiang huna chuan mitam tak chuan harasana an to lai an thian te an thi ngil mai thin davida ero chuan zon hana chu a the ngil reng lo achunga athat na chu rul let ve acha ka chumi ati ma chuan aril ru anuam the reng lo a thian pa ber om to lo ma se ama awanga tu emo chunga khoi na lan tir chu a thian pa laka atu tiam len the na om chun ani ti a thiat awangin davida chuan jonathan awanga khoi na kalan tir theina tur in sola chung tu jinga mi om anlo omem o ati a chu zona chang thei ber tura an ngai sola chung tu chalo pakhat jiba chu anhan kova ani chuan davida hna chuan jonathan chuan fapa pakhat aneya ake po abai nge ti inatrila chu thu chu davidan ashriata alom dan tur chungai to thema harani athian pa fapa nge alola dam ve ti hriat chu anuk te hial a ul ma na athian pa mel chu mitthla a alo lang oi anga afapa chuan chhun tak mo ti chu a hriat chak awang in mu thoi po chak nge yang chu wangin athian pa fapa chu rang taka hroi tur in mi atir tanghal ani Mephiboseth-a alo thlen chuan engwanga lal ma ding tura ron ko ta mai nge ani ain hriat awang in azam ve hle in arin om ama de uchau tu solati sen kaila dam chun ani awang in ti hlum tura ron hruai ni in ain ringrum ma na alo thlen chuan davida chu maya le si in chibai aron buka davida chuan Mephiboseth ati a ani chuan ente ichia lo hi ati a davida chuan anhena lausu ipa jonathan awang in ka khongai nge yang sia ipu solaram zong kanei tir le ang chia kado kana cho ikil ve fo to ang ati tamaya Mephiboseth tan chuan soi tur lei po om lo zo khialinarin om lal chu chi bai abuk le a kei ui thi son ang mai ichia lo hi enge mokani a ingai sakni ati a davida chuan asoya nge chuan apu solaram le athil nei zong chu athian pa fapa hna chuan ape a ado kana achokil pui tu zinga atel ve ta bokani pathian thu chuan I chang pai le tuya alo lang le don si khware ya ati a mi ta ta na thil thati hi insen so na lo thlona mi tam tak chuan an ngai thina ma se alo ni hau lo chu mi te hna tang kher chuan arul le na dong lo ma ela tu emam hangtal chuan kan thil ti tha chu rulin om nge thin mi in ichunga antia idu tur anga piang chu mi chunga po ti vero kanal isuan ati ni kha ole ngai thatu du tak kan channel te ila subscribe lo ani chuan min subscribe sak tur in kan ngen chi a mi te hne na min lo share sak ve don nia